Eleq sekeq kiai, ya. Kiai niki bepasungan aran Salim. Araq kedengah, araq pirengan. Ie nasib kantian. Bentang tunas parek bekelungguh, ujan deh ujan. Ie nasib. Nggih. Ngumpul doang ngumpul ujan. Oh, lanjut, ya. Araq, lanjut. Nggih. Hadirin sekalian, niniq mamiq, bapa saq tiang hormati kalih muliakan, ayah bunda rahimakumullah. Nah, setelah sepakati laeq, lamun tiang baca sejarah, ie ampun oleq to, oleq istilah araq halal bihalal. Laguq lamun tiang pelinggih baitan ojok secara logat Arab, halal niki di dalam kamus bahasa Arab niki berarti telu. Pertama, halal bermakna, napi? Pelinggih perisaq atau pelontah benang saq kusut, ya. Benang saq wah kusut, saq wah napi bekerukut niki, pelinggih pelontah, Niki makna halal. Sebab niki lah Nabi Musa laeq, ya. Bahkan tertulis dalam Al-Quranul Karim, waktu berdoa beliau pidato laeq, "Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Ya Allah, wahlul, buka, uqdatan, iketan, min lisani, dari lisanku, yafqahu qawli, adeq saq kaum-kaum saq bidengah tiang niki, adeq saq kican paham manik Nabi Musa alaihissalam. Jari, makna halal niki adalah tengiring kerisaq atau pelontas benang saq kerukut. Nomor dua, halal niki bermakna ngiring cairang apa saq beku. Nomor ketelu, halal niki bermakna tengiring perapat apa saq jaoq. Telu makna halal bihalal senamian, sangkaq walaupun saq ndeq cara araq hukum istilah halal bihalal oleh syariat Islam, laguq makna saq mengandung niki ndeq kurang oleh telu. Pertama, ie taoq tiang pelinggih tunas maaf. Kedua, ie laoq tiang pelinggih berdoa. Ketelu, ie langan tiang pelinggih sambung silaturahim. Sangkaq silaq sanget siq ngiring besyukur leq jelo mangkin niki, panitia penyelenggara beserta selapuq jajaran, ya. Mun enaq tiang pelinggih, walaupun tiang pelinggih masih sibuk dengan acara silaturahim kanca kadang jari sahabat kerabat, ya. Laguq leq jelo mangkin niki, tiang pelinggih malik tebukaan acara pengajian saq insyaallah jelo niki selain isiq pengiring muzakarah, laguq ie taoq tiang pelinggih mangkin araqan acara pengajian halal bihalal. Napi saq haram leq tiang pelinggih, napi saq ndeq kanggo leq tiang pelinggih. Uwah tejaga salah paham, ya. Uwah jaga ndeq kenaq suuzan terjep batur, ya. Uwah jaga keliru terjep berbahasa, walaupun sengaja maupun ndeq sengaja, maka mangkin niki lah tiang pelinggih uwah saq ngiring lepas leq masjid masing-masing, mangkin tiang pelinggih malik pepinaqan isiq sanak tiang niki untuk ada acara istilah pengajian halal bihalal. Sebab niki hadirin rahimakumullah, teringet tiang oleh satu peristiwa di dalam sebuah riwayat, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau akan naik membaca khutbah setelah hari raya Idul Fitri Jumat pertama. Jumat pertama suhan Idul Fitri. Waktu niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyakan saya beliau membaca khutbah telu tangga waktu niki senamian untuk niat naik Rasulullah baca khutbah. Tangga pertama Rasulullah telu-telu bebasa kena amin. Dengan wah taek saq kedua amin. Taek saq ketelu amin. Selapuq sahabat penasaran. Demi luaran Rasulullah salat Jumat, kalian dah tarik sahabat nunas leq Rasulullah. Wahai Rasulullah, selapuq kaji niki penasaran leq pelungguh. Ndeq naraq angin, ndeq naraq ujan, sangkaq pelungguh selung-lung bebasa kena amin. Pelinggih tangga saq kedua amin, tangga ketiga amin. Napi jaq ampoq pelungguh baos maraq niki, ya? Napi basa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai sekalian sahabatku yang tercinta, ketika saya akan mau naik, Nabi, datanglah malaikat Jibril bermunajat, berdoa kepada Allah. Yang pertama doanya, 'Ya Allah, jangan Engkau terima puasanya, ibadahnya, salat tarawihnya, tadarusnya, dan sedekahnya hamba-hamba-Mu yang napi, aqul walidain, yang durhaka kepada kedua orang tua.' Ya Allah, dendeq de kaji terima puasa, ibadah, sembahyang, terawih, tadarus, dait sedekah panjang pelungguh selesai Ramadan, laguq masih termasuk durhaka jok kedua pangeran." Ya malik malaikat Jibril, Nabi bemanik kena amin. Subhanallah. Malaikat Jibril pelungguh wikan, napi, sultanul malaikah, rajen malaikat. Bahkan saq pimpin malaikat itu waktu Lailatul Qadar adalah Ruhul Kudus. Sai niki? Malaikat Jibril. Saq sampeang wahyu tipaq seluruh nabi, malaikat Jibril. Seiring Rasulullah waktu Isra dan Mi'raj, malaikat Ibrahim. Saq sambut Nabi Muhammad waktu mantuk Isra Mi'raj, malaikat Jibril. Berarti malaikat Jibril niki adalah makhluk Allah saq paling rapet kance Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq bedoe malaikat Jibril ini mamiq. Saq ngamin Nabi Muhammad berembe kemakbul doe, ya. Karena doe niki panjak Allah saq paling mulie. Ndeq naraq dose, ndeq naraq salaq. Sedangkan doe niki senamian keterimaan doang. "Ud'uni astajib lakum," manik Allah. Bedoe ojok Aku, ndeq kecewe, astajib lakum. Wajib piaq ijabah apa-apa doe. Laguq doe niki senamian araq kalen takjil, becat. Araq kalen takjil, hamzah kawin. Takjil maknen begaq juluq jarak nampun pengiring makbulan siq Allah. Araq kalen tabdil, napi maknen tabdil? Pindah lain. Pelungguh nunas, laguq sangkan napi mimiq de lain, dan pelungguh nunas solah misal, pelungguh nunas kebaikan, laguq sangkan kadang-kadang bijen de lain misal. Niki tarani dengan tabdil. Laguq yang jelas senamian, dendeq kelinggih sungkan-sungkan bedoe simpir malem, tengah malem maupun jelo, sengaq lamun tiang pelinggih bedoe jok Allah, pasti ndeq naraq manusie kecewe, sengaq selapuq doe ndeq naraq ndeq teijabah, makbul doang senamian. Cuma ampun sekatan, basen Nabi tiang pelinggih, ada sekat, araq dinding, araq jari lalang. Napi lalang? Ndeq naraq lain adalah zunubul insan, dose manusie. Laguq saq bedoe baruq malaikat Jibril, saq ngamin Nabi tiang pelinggih Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti istijab, mustajab gati doe. Dendeq de terimaq puase, ibadah, solat tarawih, tadarus, sedekah. Panjak pelungguh saq aqul walidain, durhake jok kedue ibu bapaq. Tangga demen tiang pelinggih selesai, alhamdulillah, ruaran untuk Idul Fitri saq uiq. Saq masih Pangeran, insyaallah tiang yakin, pelungguh-pelungguh niki pasti saq boyaq bejulu adalah Pangeran tiang pelinggih. Bahkan tradisi tiang pelinggih, lamun wah beliau tepejulu siq Allah Taala, ya, alias meninggal dunia, sendeqman doang silaq berjabatan tangan kance sanak keluarge leq masjid, bejulu tiang pelinggih lumbar leq atas pusare tiang. To, tiang pelinggih ziarah dengan apa? Melantunkan doa, zikir dan lainnya kepada di atas kubur kedua orang tua tiang pelinggih. Insyaallah, mudahan saq ndeq termasuk durhake jok kedue pangeran tiang pelinggih. Laguq kadang kebalik senamian. Niki fenomena kejadian saq kadang setiap bulan, sekadi maraq saq bau sisi, saq araq tiang baruq kaq tuan kan. Kadang lebih ada orang yang mau barokah. Araq dengan saq mele keramat. Pejulu, pejulu dengan pehoteh saq cerite araq kekeramatan. Padahal ie tao keramat hirup senamian dengan toaq. Nabi sampun malik, "Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain." Reden Allah sangat bergantung leq rede kedue pangeran tiang pelinggih. Juaq murken Allah sangat bergantung leq murken pangeran tiang pelinggih. Berarti senamian, lamun tiang pelinggih kayun adeq saq terimaq puase saq uiq, ndaraq lain senamian, demen tuah luaran pelinggih Hari Raya Idul Fitri to leq masjid, saq teboyaq pertame adalah pangeran tiang pelinggih. Lueq dengan saq pulang pergi, pulang pagi, pulang pagi, pergi pagi, pulang sore. Laguq ternyate ndeq niniq bae tepican sugih siq Allah Taala. Sugih belum tentu, utang semakin lueq. En tunas doe cerite sangkaqan temuriq dengan toaqan. Walaupun saq menurut potongan dengan toaq, laguq dengan toaq nie. Ngerean lalo ojok dengan saq cekek simparan, kan? Ojok dukun, ndeq jaq dukun dengan saq cekek, to tunas berkah. Kata itu, mutu ketua. Apa tak lahir? Jelo Rebo coba, astagfirullah. Lamun jelo Rebo tak dateng, tak lahir dia. Dia rasi begawean leq masalah aiq. Kebetulan jadi jual es. Burung jual es. Maraq isiq dengan pinter, lamun jelo Rebo lahir, ndeq rasi begawean masalah aiq-aiq. Kebetulan es dagang gaya. Engkah. Pertama, pegawean lalo. Dua, pengangguran. Nomor telu, salah alamat. Yang pertama, tiang pelinggih lamun tulah berkah. Ndeq araq lain taoq keramat senamian, Pangeran tiang pelinggih. Subhanallah. Coba silaq senamian, pelinggih jamaah bini wanita wikan. Dengan beleq-beleq niki senamian, terutama ibu, ia ngimpin jasa yang luar biasa. Nabi Muhammad besar dan mulia agung tidak pernah terlepas juga dari asuhan ibunya. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demen lahir di dunia, pelinggih wikan, ndeq cara panggihin mamiq lakin. Kenapa beliau sampun meninggal dunia? Laeq waktu saq umuran petianan 2 bulan senamian. Laguq walaupun meniki diasuh oleh ibunya, jadi beleq Nabi Muhammad. Bahkan sampai mangkin niki senamian, mesaq-mesaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu umat Islam merayakan dan membesarkan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa, mamiq laki ndeq bedoe, mamiq bini doang. Beliau menjadi orang besar, jadi nabi. Bahkan senamian kita hormati, beliau dinaikkan ke atas langit sampai mangkin menurut riwayat senamian masih hidup Nabi Allah Isa alaihissalam. Laguq Nabi niki berkah asuhan daripada ibu. Araq leq India, Mahatma Gandhi jajaran mun kami sisip, ya. Beliau niki siap besar. Demen umur kira kurang lebih lah 4 tahun, 5 tahun muntut sekolah jok ke Inggris. Yang sekolah jok ke Inggris, dia bae tergoda siq bule-bule leq Inggris ini terkenal. Langsung uleq-uleq Mahatma Gandhi niki silaq jadi dengan beleq leq India. Kenapa? Karena ibu. Sebab niki senamian nyocok Nabi memanik, ula ndeq teredaq siq Allah. Sai-sai walaupun ibadahnya setinggi Gunung Uhud, bahkan melebihi Gunung Uhud, laguq kedue dengan toaq ndeq rede leq nie. Muntang matur kene jauq surge maraq ente saq tiang pelinggih menghayal, engkah tiang pelinggih menghayal, laguq sulit menjadi kenyataan. Sebab niki senamian suai sekadi maraq saq tebaos siq baruq. Pertama adalah pengiring Nabi, sambung silaturahim kance kedue pangeran tiang pelinggih. Subhanallah. Ndeq tangguh jaq jari inaq tiang, kan. Laguq utang saq dendeq. Waktu saq demen berumur 3 bulan, wantaq mulai ngirang. 2 bulan atau 3 bulan? Nggih, wantaq mulai ngirang. La ilaha illallah, illallah, ruan dengan ngirang. Tengah malem, saq ndeq-ndeq doang bin kayunan. Saq ndeq-ndeq doang mele tengah malem. Melen sirup kotak. Tengah malem. Ya, angkat kekelip. Kotak truk kan namanya. Tidak kotak apa dengan. Lain kan itu. Masih juga. Angkat dia mampu tu kotak truk kan. Angkat ni. Motor truk. Silaq bae. Kayu lelah. Demen luas 9 bulan, subhanallah. Toton cerita mulai sakit, mulai betes lakian. Kakak, kakak. Subhanallah. Baru mulai gaya turun tangan, mamiq laki ente. Enteh hari enteh terlalu jok tu lah rumah sakit. Dateng tu leq bidan, dateng tu teperiksa. Apa ni? Pembukaan. Ah, pembukaan satu, pembukaan dua, telu, sampai siwaq dia mana nak buka. Siq sakit luar biasa. Dia kena bukaan telu, senamian. Siq sakit tekeng mau panas. Aduh, uni cerita. Dia tambah dia, uni cerita. Tekeng panas, sakit. Dia kena pembukaan saq ketelu cerita. Dia tanggal ni, sangkaq tiang, dia ni. Jamaah bini kan.